Yes, yes, yes.
Saad! U16 poisid, väljak number 19, Lokko, Meresaar, Eindlaitpõder, Ilistama. Ära põle!
Palun vaadake korraks oma palli, kui... U20 varuse klass, poisid, väljak number 7. Palun, protokolli järgi. Järgi. 16 tüdrukud väljak number 8, Süt Peterson, Kaljumäe, Bushman. Kohtunikud on Piilak Mööls. Piilak Mööls, palun protokolli järgi. Number 18, Rose.